Kiambote kieno, akitata kimama, ndumba ye matoko. Mono wa mwaneno, mono wa nle kieno, mono wa nkondeno, Maria Masamba, ngizi didiaka, mwamu kimfuka kieto, mwamu YouTube, ndinga zeto, mpasi votu wa mokena, kaka mwamu ndingeto ya Kikongo. Ingeta, yuna ntoma zolanga ufova, ekingana kia kivo. Kiaku, kiangani. Iwa una kikilo, mono ntoma zolanga, ndinga Kikongo, indinga me, idina ntoma yozolelanga, idina, yatoma kuza kudisu nzola, mwamu, kimfuke kiaki, mwamu ndinga ya Kikongo. Dina vuilu vene kiambote kwa yeno onsono, lubake mpwasi kila ya kundanda, mwamu video kiaki, mwamu ndinga zeto mu YouTube. Kiambote kieno, mvutu ilimpe efunda dia matondo kwa tata Nzambi, utuvene diaka mpwasi kila, utuvene oluve, utuvene mavimpi, utuvene mwela, mpasi ngiza diaka tuwa mokena, mwamu ndingeto ya Kikongo. Iwa una kikilu, munu kimwena Kikongo ntoniko, vena wana ndumba yingi, wana matoko ba yingi, be muna ngentoni za vuva Kikongo. Kancho mono, ya kinu mpe mwana ndumba, ya hisa toma kudisunzula, mwamu ndinga ya Kikongo. Iwa una kikilu, kanchi mteti tuantika moko kieto ikulu vovesa ngavo, Luiza twasadila ikintwadi, Luiza sonama mwamu kimfuka kieto kia YouTube, ndinga zeto, ngina mwamu mwanginanga entangu za ndinga ya Kikongo. Kwa yeno ontono, Kongo diantotela, Luiza sonama mpasivo, tuavuatu muna, ndinge twa Kikongo, yenda ukuntwala. Wa una kikilu, koko kumosi, ovo nlembo mosi, ke usuku langa lose kwa kansi, nlembo mintanu vo kumi dia nlembo, dito ma suku langa elose idina vo, Luiza sonama, mwamu YouTube ndinga zeto, mpasi voto asadila ekisaluketo ndwadi. Luenda mpe sonama, ovo luenda kundanda, muna pagina meya Facebooki, ndinga zeto, imwamu nampe lutisilanga live zame konso kia lumingo. Kadi omwamu YouTube katwa fuanisi, funda di mosi dia wantu ko mpasi tuwa yantika vanga live. Votu fuanisi, funda di mosi dia wantu, bo simple tugiantika vange live mwamu YouTube, o yeno pe o wantu lukala kundanda, o wantu lukundanda nga, bosi lukala bokela, mpasi votu amokena nga, o yeno yomono, mwamu kimvuka kieto, ingeta ntondele kikilu, kwa ndonga ontono, ikwiza sonama, ntondele kikilu, muna lu zololueno, luambote lukwiza sonamena, tondele. Dinavo, unu moko ngizidi kiao, kitadirivo, kento ya vumo. Kento ya vumo. Vovelo uno. Kadi ndonga wantu ivovanga, vumo ke giela ko. Yanka kampe, vumo giela kwa ande. Wau, kiaki, moko ngizidi kiavo, nkento wa vumo. Kento vumo luka ukena, vumo kena, wei vumo kimbevo, vo ke kimbevo. Pyo yantikide wawu, muna giantika kovo, vumo, konto muntu, ovo konto mwanankento, unina impila nitu. Nitu wani, kretu nina tuafuana anako yetu aontovo, nitu eto, mpila musika dilanga. Vene wana makento bankaka, voba kide vumo, ke kulendi sa oza ya kutuko, vumo keneni, kasa ke kalanga, nzunzu ke kalanga, wakasu muka ke kalanga. Yani, mwantu kutubekuza monanga muluka ukena, ngatu oluka ulungi sikala, ngonde sambanu, ngonde tanu. Kanti, owana makento ankaka, benampe, vumo oki kotele kaka fuku kikotele, mbazi nsiuko yani yantikidi kwa nyo ekimbevu. Ekimbevu ki yantikidi kwa andi, sekefwa seke kwenda. Idina vo, wantu banabefovanga vo, vumo ke kimbevu ko.
kekimbevo ko kuna kwa ngeye vuvumu kyaku vo obakide vumu kyaku o tukakunge antikila te ukonda gutila ngeye kumona kwa kunchwaswaniko kugelanga kwa uko kukalanga kwa kumpe wolo ko munanito kanti vene wana makendo nkaka evumu kwa yau kimbevo kwa nikikilu wake giantika kwa ni ogele ke giantika luka ke dianga ko ke lenda telamako ate vumu kilungi savo ngonde tanu ngonde sambani bosi ke giantika kuza kumami kuna kwa yau vumu kimbevo kwa ni kikilu kina idinavo ketulendi sa fuanani sanga yetwa ontonoko kadi konto kwa muntu unine impilani enitwani itambudilanga elle kwa kina kyampa kikotele munanitwani kadi konto muntu unine impilani wanka kukumuna okuminivo leka tanguza ontono kafete leka kaka vumu kyani una kwa nikizidi ankaka kekalavu lekwa yankaka kezola diaka diako anka ko kudi kidi lekwa yadia anko ko yanchikidio sole lekwa yadia o enkento ankaka kesola kwa niko ya kya onto kwa niyani kamwene dia kwa nikedia kanti enkento ankaka mpe kalanga vo baki de vumu inkuti yankaka mpe kezola diaka vuata ko inkuti kuminivo ntudia lusu inkuti kitu kidivo o ki ntudia mbizi amaza kitakuiza kinkutukyo kezola kyo dia kafuata tangu zanka kokanga mene kaka muna kinkutuki mosituka ka anchikide vumu kyani ateke kwenda guta bosi entudia ina ikatuka muna nzunwani wankaka mpe mafuta makuaso munitu ke kuasa mudia kako mafuta makitu kidi ntudi kanti mafuta manike lundoloka imafuta manike kuasa ngwa nintangu za ontono kanti waka bakilikako lukau omambo masobele ankakavo lekwa kake kala ngonda vavi ya mpimpita kaka impila ndikwani evumo kyani kizidi idinavo keluvo vingi kovo evumo kegielako kwakento ankaka vumu giela kwandi kwankento ankaka vumu kegielako idinavo konto kwa muntu winina yempilani enitwani tambudilangavo itabaka enjenja utakota munanitwani mpila ina kadimono nzeye omwana nkento mosiyani wakalanga vo bakilikako lukau inkuti ya ontono kavuwa yetenge kevuata yodakako mvuela imosi kwa nikaka kesala ya vo suku idio o vuende munasuku o yani kine vanambazi vodi yumini bosike baka uvuete yani wauna ankaka vumu wakikotele kegantika kwa nogela muna lumingu lwantete lwa vumu ate ngonde tano yani kedianga ko lukaka ke lukanga ketela manga ko yani mazaka ke vutulwanga impilandi kwani idinavo konto kwa muntu unina impilani tuzitisanga kaka empila amuntu keta songesela uluka ulwani ketuvo vingi kovo yani mpyo badi sive yani mpyo badi singa yani kaka vonga yani nkento antete utaguta vavanza yaye yani mpyo badi si obo kabadi si kwani kuimpilandi kwandi evumu kyani kizidi obankaka bikalanga mete mayingi munanwa kelenda diaka mina meteko mete taula mete mayingi munanwa kanti onkaka kena kwa ni meteko kemona kwa ni tuluko kemona kwa ni nitulebo kako kaze ompe kwa ni kontangu zankakavo muluka ompe kena kaze ompe kwa niko bankaka benena mpe obaki de luka ulwani tuka munange antikilu imuna lumbu ke antete luka ulukotele ate muna lumbu kekwenda vo omwana sekigutukanga kelwaka kuna lupitalo vo vumu ngita mono lunza vumu lunza kina
yobe kumfimpa vo mwana kuseke gutukanga we ke seke gutukila mono kinaka memuluka ko muluka wina vene wantu bene na mpile yo yidina vo ketulendisa vo vanga ku vo kento onso mpila mosiko nikene kituka dilanga mpila mosiko konso muntu winina impilani kenatinanga unine mpilani ke giambilanga unjenzani okotele munani twandi konso muntu konso nkento ketunina mpila mosiko idina vo tuzitisanga entangwe ya inavo umuntu muluka ogena nkinjoleledia lundoloka nkinjoleledia nsaki afukuswa kwa mekaka njoleledia inchatwani kwani aina nkezoleledia mono njoleledia vo manga nkunzu kwani kaka yomungwa yuwa una kwani kaka evumu kya nikizidi nkika zoleledia mono njoleledia nzombe njoleledia yuwa una evumu kya nikizidi kanti wanta kaka bivumangavo yeni gigilu badisa keta badisa semesa keta semesa ngaya ndikwa nikaka vo inkento antete wa utukidi wa utidi ovo bakidi olukau vavanti antanga konto muntu winina yempilani konto muntu kikilu ntwaswani twina yao kanana vo koita onto twakento twina vena ikento igutanga vena ikento ke igutanga ko ntwaswani kikilu tuna yao onkento nkaka voketa gutako kubanji ko vonanga tanguza nkaka ovo vumu ya ingi kaka tula diketa gutilako ntanguza nkaka mnaluzi ngulwani kabaki dikwani vumuko kakatu dikwani vumuko kanti kenena kwani yema utako idina vo tukalanga tuzitisi ananga kaka vomu eno kwa kune vumu kia nivo kia tebo moka yani muntu kumi nivo tebo tebo mokene ngalukulu alutila tavila zitisa mbila vumu kia ni kizidi kadi ongempe ungevo kwa utidiko ketuzeko we kikwizela keti mumanga nkunzwe keti mumabele keti mumadezo mafukuswe nsaki alambilo mafuta maluile ketuzeka kako vumu mpila kikwizilanga vumu mpila kinatinange mambo mandi umona muntu ankakavo mono maza selula mena munanwa maza kita mumona diaka mambo teko malula mena wei nkikaka malavu mazenja kaka mono mfitenno yimokwa nikaka kekala nwe tukangia ntikula te kunevumu kya nikibaki le fulu munanitu bosyo monavo oyantikidio teza diaka omadi amankaka oyantikidio teza onwa diaka omaza idinavo kaki papa kutuko betoma uvovankanti yeto akento tutoma vo zonze langa vo yuwa na kutumfete vovela vo tutoma uzo yandiaka olutisi kalutisi kwani ko yuwa una kwani kikilu kita mwena kadi veno wanda nkakavo yani elle kwa kiakina omuntu anka onkento ankaka unaye evumu keta dia kwa yani kezola kyoko nsudi keta kyogwa iwa una nkento ya ingi obaki delukau omafuta ke kwasa modi ako mafuta makitu kidi nsudi keta mumona dia kama mbote ko nsudi kita mulenda dia ke kwasa dia kama mafuta ko dia mdanki evumu kyani iwa una kizidi dinavo ekeaki imoko nkelekia ompasifo yatoma sasila yatoma songesa kwa yetu angudi kwa yetu andumba kwa yetu akento tuvovanga vovumu kekimbevo kuvo kwange kekimbevo kwa muntu ankaka lenda kala vumu kimbevo tuzitisiana kaka konto muntu enitu ntwaswanina muntu ankaka olenda koto lusende olele luau kancho muntu ankaka voko telega ko lusende kafeteza yavo ovava lusende lunavo kelenda ko kafete lokatulaka idinavo nituzeto ntwaswani kikiluzina voko angeye evumu kekikwizilanga bonto kimbevoko zitisa omuntu nuna evumu kikwizilanga bonto
kimbevo idinavo tuzitisiana kaka tuvana sana ngakako malongi vo muntu ampile yaina omwene vuvumu beto moka mvana kakengole yaya bosikwa nimevyoka ntangwa kwa nina vyoka kwani ivyoka bosikwa okala wambote kanchi kukadi ko voenda kunkumbi ngivana mbazi vo yani mpyo vyokese mwana yakalanga niketa vangise mpasi kita vangisa mwana yakalanga ni mpasi ko iwauna vumu kyani kizidi dinavo tuzitisiana kaka ekeki imoko nkelekeao munatoma sasila kwa yetu akento tuyambulanga okumbaziana munakuma kyanki onkwa kuvo mfinangani aku nkundi aku unine vumu keta lenda telamako keta lenda salasaluko keta lenda kudisukulako anki yandi ako badi sike badi kabadi isiko yani vumu kyani kikilu kimbevo idinavo mfoko ele kwamu munamoko kya kinkelekeao mpasi twamoke na kaka mama tadidi nkento unina yeluka wofo nkento unina yevumu kimbevo voke kimbevo lenda kala kimbevo ikilenda kala mpe kimbevo ko idinavo yoyo vonzambi okutuvana diaka engolo okutuvana diaka umavimpi okutuvana mwela bosi nkwiza diaka ngiza moke na diaka emoko yankaka inaitadidi kaka mambo meto unanitadidi eluzingo lwa yeto akongo diantotela luto masala yoyo